Litik pagi Aku kaisa Khatiza Didi bagi Khatiza Didi bagi Isabui Tatima Onggoti bukuk okrajuk cakrajuk onggoti tumung pai tongong tangke neng lini cini yak pai yak farmano yasak pai jadi tumung bok pai tongya hanya obo jeng masing joraba omor khangke samungu sugan hne jeng cini mukumono yapar zaman isi jeng asuk kotor to yapari menya cini mukumu norong kamio jeng pai program khai pege obo jeng no muitu mantong hne jeng jas yapari kalang zaman isi engkai cini da osuk Agunti bukuk cakrajak aguntino mukumu kisah yapar jauh hingga aboni ya gulo Bimola Radharani cakrajak roknor leader player hai kaba dulok nobono botam nai thinago bini tebo lama kuar khnuk jangnai botabungno semai baksa gadalai tamui tongo takuk sumon yapar nai Bimola Radharani Nidoni te patal koina diabur mano sumon yak pai yapar nai jeng bisi tori manjaya haino ri kutung kisah yapari yapar ka mukumu Surabala Goronti Romesh Deborma Goronti Deborma Surabala Deborma tumung phaijak ngaka please phaija dinoro norok bai kicha malai lengnai norok malai sing norok mukumu yapari kalanai Nidani Thai Sokpayako neng tumung oro phaijak krei Nidani Deborma hai kaba bini nukongni borok kebo phaijak ngangke nang phano phaiman norok noi ringnai norok tumung oro phaijak ngangke taku okra sungno koinai norok phaijadi sungmai baksa sungno kisa gedali sungno jorodi Goronti Romesh Surabala oborong no yapo yaponai norok ni kabini no sajla taku prohor ya pak koroboi bisa langsung lain aja takut deh bukuk sah tabuk dingnai Ruposori Usarani Ruposori bai Usarani tumung orok tongi tongong kangkai jeng dol nih tini kethalai phailajak jeng norong kamiwo samur samna hanai bukuk Ruposorino yaparnai takuk Princhon Deborma nong no koinai phaija di nangbo jenglen norok ni bagi se phanthoni phailajak norok tumung jungno or phaiyangi tong kangka chini belai kha khamnai kha dunai usarani phaijak usarani yakya phanai chini takuk Fijen Jomatia takuk Fijen Jomatia bukuk usarani no chini ini kutung seng yapar mane mukumu yapar nai
Minarani hai ka bukuk nang jaga betong faidi faidi sing tabuk ringnai Mina Deborma Sosindro Deborma Sunaiti Deborma takuk Sosindro Sunaiti takuk Mina Deborma di samung khlai tongnai takuk Biswajit Agartala ni phaijak nono koinai hayung saun ni bubagra nono koinai oyakpai yapar phaina ne bagai takuk Biswajit hayakaba sengbono kokboro bai hingga hayung Deborma no hayung Deborma botabuk sinio bukuk okra jungno yakpai yapar nai belai hambai takuk hayung no tai bukuk sakra jungno bo belai hambai Dara Bisunat sini takut Bisunat tuh sini bini busuk pakai ya sini takut Bisunat na koi nai bani java bagai bini busuk pakai bawa family ya bini bung ayasa Deborma hambai tang sasaka kasapa jadi Sopon bay Puspalaxmi Deborma tai Puspalaxmi Sopon Deborma norok tumung phaijak hingkai norok dang sasaka kasapa jadi Usha Ranjan Puspalaxmi Sopon Deborma norok tumung phaijak hingkai dang sasaka kasapa di yapaino yapanai takuk Princhan yapanai Usha Ranjan thangka tabuk Puspalaxmi no yapanai takuk Raju no koyo chini mukumuno yapar paina ne bagai Puspalaxmi no chini kaisa chikoncha mukumu chini sakra jogno yapari tongo takuk Raju bokroksa keyboardist keyboard tamo haikaba sedis jatamo hambai takuk Raju tai bukuk Puspalani no Sopon Deborma tumung phaijak hingkai norno koinai dang sasaka kasapaina bagai sengle asuk kotorma mukumu yapari maya chini je yak sukte sing yapar tongai jau kesang majoraba kesang manidi kutunguri hini sing yaparka phaidi Puspalaxmi ni pore sing Sopon Deborma no koinai nang bo tumung phaijak gai dang sasaka kasak paina ne bagai Mongolaxmi Jugendra Birkumar mukumu yaparnai bobo khoroksa sengbaina gedaljak takuk Sumon borok Sound Express ni malik takuk Sumon no koinai nini jorana kisah sengno rana ni bagai takuk Sumon bo tabuk mukumu yaparnai sini sakrasano takuk Sumon ke bo Sound Express ni malik Bubagra hinggai phaidi Jugendra takuk Jugendra nung tumung phai tongo hingkai nono koinai dang sasaka kasapanya bagai nakar